E^se^ken 1260 wuov pin sou ninh nyei zaang nyei naaiv ga'ndiev. E^se^ken buatc da'nyeic nzunc lorqc yaangh nyei jauv. E^se^ken da'8 zaang da'1 yiemc, da'10 zaang 22 yiemc. Buatc miuc-fangx yiem Ye^lu^saa^lem. Da'8 zaang da'1 yiemc. Yie mbuo zuqc caangv da'luoqc hnyangx 6 hlaax saeng-hmz, yie zueiz jienv yie nyei biauv gu'nyuoz. Yu^ndaa nyei mienh gox mbuo zueiz jienv yie nyei nza'hmien wuov zanc, Ziouv Tin-Hungh nyei qaqv njiec daaih yiem yie. Da'2 yiemc. Yie cau hmien mangc buatc maaih fangx zeiv hnangv baamh mienh nyei fangx zeiv nor, yiem ninh nyei jaaiv ga'hlen, jaaiv ga'ndiev maengx. Buatc mou zeiv hnangv douz yiem jaaiv gu'nguaaic njang nyei hnangv dongh siqv youh youc wuov. Da'3 yiemc. Ninh sung cuotv buatc hnangv buoz nor, nanv jienv yie nyei yietc zeiv mba'biei. Singx Lingh bouh yie faaux taux lungh caux ndau mbu'ndongx, aengx yiem Tin-Hungh bun yie lorqc yaangh nyei sic dorh yie mingh Ye^lu^saa^lem taux huin baqv mbung buatc Tin-Hungh nyei biauv. Gu'nyuoz wuov kang laatc gaengh yiem wuov liepc norm cuoqv Tin-Hungh nyei qiex jiez nyei miuc-fangx cuoqv Tin-Hungh qiex jiez haic. Da'4 yiemc. Yiem wuov maaih I^saa^laa^en nyei Tin-Hungh nyei njang-laangc hnangv yie yiem ndau-baengh buatc wuov nor. Da'5 yiemc. Tin-Hungh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Ih zanc cau hmien mangc baqv bung. Yie ziouc cau hmien mangc baqv bung buatc yiem ziec-dorngh nyei laatc gaengh baqv bung maaih cuoqv Tin-Hungh qiex jiez nyei miuc-fangx. Da'6 yiemc. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih buatc ninh mbuo zoux haaix nyungc fai? Se I^saa^laa^en nyei zeiv-fun yiem naaiv zoux dongh naaiv hlo, ndongc naaiv hlo gamh nziev nyei sic zunc yie leih nqoi yie nyei singx dinc, mv baac meih corc haih duqv buatc gamh nziev nyei sic gauh hlo jiex naaiv. Ninh aengx dorh yie taux bieqc zingh laatc gu'nyuoz nyei gaengh ndaangc. Yie mangc buatc yiem wuov zingh laatc maaih norm kuotv. Da'8 yiemc. Ninh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Wetv tong zingh laatc maah! Yie ziouc witv tong norm kuotv buatc maaih dauh gaengh. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Bieqc maah! Bieqc mingh mangc ninh mbuo yiem naaic zoux gamh nziex haic nyei orqv sic. Yie ziouc bieqc mingh mangc, buatc weih gormx nyei njongc maaih nyungc-nyungc nyorng ndau nyei ga'naaiv nyei fangx caux domh caux gamh nziex haic nyei saeng-kuv nyei fangx, aengx caux I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei yietc zungv miuc-fangx. Yiem naaic maaih 70 dauh I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei mienh gox souv jienv wuov deix ga'naaiv nyei fangx nyei nza'hmien, yaac maaih Saa^faan nyei dorn, Yaa^aa^saa^aa, yiem wuov deix mienh mbu'ndongx. Mouz laanh mienh nyei buoz bouh jienv hungh louh hung nyei qiex caux sioux cutv-cutv nyei faaux gu'nguaaic. Tin-Hungh gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih buatc I^saa^laa^en nyei zeiv-fun nyei mienh gox yiem hmuangx zong zoux nyei sic fai gorqv-mienh yiem gorqv-mienh ganh maaih miuc-fangx wuov qongx dorngx, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Ziouv mangc maiv buatc yie mbuo. Ziouv guangc naaiv norm deic-bung mi'aqv. Tin-Hungh aengx gorngv mbuox yie, Meih corc haih duqv buatc ninh mbuo zoux gamh nziex nyei sic gauh hlo jiex naaiv. Ninh aengx dorh yie mingh taux Ziouv nyei biauv bieqc baqv bung nyei gaengh. Yiem wuov maaih camv dauh m'sieqv dorn zueiz jienv nzauh nyiemv weic zuqc Tammutv Zienh daic. Ninh aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih buatc nyei fai? Meih corc haih duqv buatc gamh nziex nyei sic gauh camv jiex, gauh hlo jiex naaiv. Ninh aengx dorh yie bieqc Ziouv nyei biauv nyei laatc gu'nyuoz wuov kang yiem Ziouv nyei biauv nyei gaengh ndaangc bingx laangh dorngx caux ziec-dorngh mbu'ndongx maaih leih maiv go 25 laanh mienh. Ninh mbuo nyei diqc daanz huin Ziouv nyei biauv wuov bung. Ninh mbuo nyei hmien huin dong bung. Ninh mbuo yaac baaix yiem dong bung nyei mba'hnoi. Ziouv aengx gorngv mbuox yie, Baamh mienh aah! Meih buatc naaiv deix sic fai? Yu^ndaa nyei zeiv-fun yiem naaiv zoux naaiv deix gamh nziev nyei sic se faix-fiuv sic fai? Ninh mbuo yiem buangv deic-bung zoux ciouv nyei sic cuoqv yie gauh fatv qiex jiez. Ninh mbuo zorqv ndiangx nquaah an ninh mbuo nyei mba'zorng. 18 yiemc. Weic naaiv yie oix qiex jiez jienv zoux bun ninh mbuo. Yie nyei m'zing mangc ninh mbuo yaac maiv korv-fiqv, yaac maiv korv-lienh ninh mbuo. Maiv gunv ninh mbuo qaqv heuc qiex mbui bieqc yie nyei m'normh, yie maiv muangx ninh mbuo. O, tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.